Cabut dulu ya. Lah, woi. Nggak ke Makmur? Capek gue. Lu aja bertiga ya. Balik ke rumah. Mandi sekerai. Bye. Assalamualaikum. Salam. Ah, assalamualaikum Abang Bima. Assalamualaikum. Abang Bima, kan Abang Iya, berapa ini? Udah, Ismet aja yang traktir. Wah, beneran nih ditraktir. Beneran Bu Ani. Alhamdulillah. Makasih ya, Is. Ismet Bu Ani. Makasih ya, Ismet. Sama-sama Bu Ani. Terus Sari gimana, Bang? Nanti ayah tanya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Neng, ayah naon itu? Sari nanya, dia pindah nggak ke Pasar Makmur? Ya pindah atuh. Kan saya juga pindah. Masa Neng Sari tidak pindah? Kan masih ada Nina, Bang. Eh, ari kamu ya. Nina teh kan teman kamu bukan teman saya. Ya kamu atuh yang ngomong. Jatah warung kopi di Pasar Makmur teh punya Neng Sari, bukan punya Nina. Iya. Nanti ayah tanyain ke Bang Bondan. Hari ini Sari di sini dulu ya. Iya, Bang. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bangga Neng. Kan Diki, ari kamu belum beres-beres? Nanti. Ya udah atuh. Pulang duluan ya ke Pasar Makmur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi kan Mereka lagi ngapain, Tok? Kamu nggak lihat apa, Jat? Itu mereka lagi makan berdua. Iya, kenapa makan berduaan begitu ya? Kayak lagi pacaran aja, Tok. Jat, Ismet sama Bu Ani cocok ya? Maksud kamu? Ya mereka berdua kan sama-sama patah hati. Saya doain mudah-mudahan mereka jodoh. Kok kamu mukanya senang begitu? Ya senang dong Jat. Kalau Ismet sama Bu Ani jadian, kan saya sendirian ngajar dia biba. Itu lagi, itu lagi. Som. Sepi juga ya nggak ada anak Makmur. Iya bener Ang. Itu rasanya kayak makan ayam geprek tapi nggak ada ayamnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa nih, Bima? Buat Bang Faang. Buat gue nggak ada, Biba. Oh, iya. Nanti Biba cariin buat Bang Faang. Gak usah, gak usah. Cuman bercanda. Repotin kamu. Enggak kok, nggak ngerepotin. Oh iya, nanti dicobain ya. Kalau misalnya kurang pas atau kebesaran bisa bilang Biba. Nanti Biba buatin atau Biba. Iya. Makasih banyak, Bima. Sama-sama. Ya udah kalau gitu Biba balik ke kios dulu. Iya. iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi. Mas Bima mau ngopi? Makasih Pak Haji. Tapi maaf nggak dulu. Ah iya, iya. Gue cabut dulu ya. Lah, woi. Nggak ke Makmur? Capek gue. Lu aja bertiga ya. Balik ke rumah. Mandi sekerai. Bye. Assalamualaikum. Salam. Ah, assalamualaikum Abang Bima. Assalamualaikum. Abang Bima, kan Abang Bima sibuk. Baa kalau Ambo dengan Gabuk yang jaga kiosnya. Boleh. Tapi nanti saya bilang mama saya dulu ya. Alhamdulillah, ya Allah. Tenang aja Bang Bima. Mama aku pasti setuju. Karena udah deket sama kita. Bener nggak, Mas? Ya benar. Sudah sangat oke. Ya udah kalau gitu nanti saya kabarin ya. Iya. Saya permisi dulu. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam buat mamanya ya. Siap. Mari. Mari. Gimana? Insya Allah, Wan. Maaf Kang Pang, kalau Bang Apoy tidak kesini. Oh, Kang Apoy teh kebetulan lagi ada urusan, Kang. Jadi mohon maaf Kang Apoy nggak bisa hadir di sini. Alhamdulillah ya Allah. Satu hal yang wajib kita syukurin adalah kita bisa berkumpul lagi di Musola Al Makmur. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan. Amin. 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 Mudah-mudahan sehat, semua sehat ya. Amin, amin, amin. Yaudah, kalau gitu sebelum mulai mari kita sama-sama baca basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kemarin kita udah sampai huruf jim ya, Pak Bondan. Ya. Nah, sekarang kita masuk ke huruf H. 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 Ya. H. H patah H, woi, H kasrohi, woi, H domahu, woi, H hidu. Cilumba. Cie cie. Bule yang mana? Oh, sebentar ya, Mas. Bule. Bule. Ini Yanti sama Mas Apoy udah siap ki loh, Bule. Kalau kalian berdua mau pergi, ya pergi aja. Bule ndak ikut. Tadi kan... Tadi Bule lupa, tapi sekarang Bule sudah ingat. Ingat apa toh, Bule? Ingat kalau Bule sering lupa. Nggak usah mancing. Bule ingat kalau Bule itu lagi program diet, betis Bule sudah overweight. Nggak usah batin. Benar Bule nggak jadi ikut. Nggak ah. Ayo Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pamit nggih Bule. Assalamualaikum. Hati-hati ya guys. Nggih Bule. Ayo Mas. Assalamualaikum. Mbak Wik, waalaikumsalam. Sobat, besok masak apa? Sesuai menu yang Mbak Wik kasih. Apa iya? Aduh, nggak sia-sia saya punya sahabat karib seperti kamu. Udah cantik, smart lagi. Persis kayak saya. Iya Mbak Wik. Ya udah ya Mbak Wik ya, saya mau tidur dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Mama Bang Bondan, semalam saya sudah cari rumah di tempatnya. Tempat lain juga sudah, tapi saya belum ketemu rumah. Cari terus, kohreng juga kamu cari. Siap Bang, saya beres-beres dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paham kan?